Dihamok kadongan jumpa musai di acara Palabok Rohan di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadario dibuat do siap buku renungan wasiat doh judul Marsigatung tu debata. Nama roja hamai sian hatani debata di sada Korintus 2 ayat sada 110 dohot pangodol hononna sian sada Korintus 2 ayat 5 songonoma di dok hatana disi. Asa marojahan hapor syomuna dihagogoon ni debata unang dihabisuhon ni jolma. Adong masa halak doli-doli namardalan laustar suladit alay sanga do marsigatung ibana dirating ni haw na adong di pinggir ni dalan. Mabahin gabe dak saut ibana madabu turura na adong disi. Maci mabiar situ tudo niya rohana. Jala gomos di tiup ibana rating ni hawi. Ala di boto ibana puy do marmara ibana molo so marsitio pa di rating ni hawi. Martangiang do ibana tu debata mangido pangurupio. Alay dang marnaro pangurupio ni. Dibarita hodo hira adong ma suara nama dok tu ibana palu ama tangamu sian hawi urupan ni Tuhani doho. Dangolo doli-doli i palu ahot tangan na sian hawi. Dang porsea ibana nabu ibana selamat molo di palu ibana tangan na sian hawi. Dihamok kadongan juk do hita di ngolut taon songo doli-doli nakin. Tarajumi do sipata nabisuk dirita. Jala habisuhon minna rohatta habisuhot taid. Uy paluho kita siya nakaparukilo ni ngolut taon. Dangolo hita paluachon hagugoon ni debata law paluho kita. Bisuk na siya dirita sa diri juju tapakasahon. Aka nahobar tu lomoni rohatta sa diri. Di sada Korintus 2 ayat 5 madok tu hita asa marsigatung mahita tu hagugon ni debata unang mahagugod doho bisuk ni hajol maun. Alani tapangasahom ma hagugoon ni tuhata jala unang ma taripu nabisuk hita di rohatta. Amen. Songoni mahata ni debata renungan di hita sadarion. Unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotwa kadongan. Alamat hiti na doho do hita mangurupi ulaon parbaritaan na ulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debatama mangaramoti hita. Oras